Langbungdingpi adilong mate adondiri tang-etlo. Ne tang-etlo pu ateng lo. Mane non je la-an lo jo, ne kevangve jur dingpiklo mati di jo. Hello friend, welcome to my YouTube channel Ingti Saiko Vlogs. Day 2, mane day 2 abangke lapulo, pini abangke neli aphrang kedo arong dak Langbungdingpi Ronghang arong. Lasi pini nanglitum aphan neli video nangpaklang abangke lahelo. Ho ko-an pen neli dak dolo, lasi mane koson ma mane a place kedo adim, aphrang nelitum kejut adim. Apotsi mane haladak an neli nangtum aphan nangpaklang non abangke kachelar ateng lo jo, mane Langbungdingpi ta mane isi labangso adilong aphrang ke dak athengpi adilong dolo. Lapen lapu non Hemphu Anglong abangke ho ladak non dilong bonai bom. Haladak ta aphrang ta dia thengpi adilong dolo. Lasi mane non abangke neli nangpaklang abangke konat ma non kimi kekim mate tovar tame non kim bomlo, bonai bom, aphrang ke ladak ta dilong dolo. Lasi jo ladak along ta jo dolo jo, mane dilong kim tanglo. Neli hala kim bom ahut sitame isi do haladak abang paklang long pon, lasi sitame hosot abang asai belek dokok. Lasi non abangke neli nangpaklang pamepo, nangli kecheng pen kejut nanglang non. Den, den, tot det dam lonang. Aroi, Corona alangroi along non hadak an si damji, lasi hadak an nangpaklang nangpo, ne dambom pen lahai along ta nangpaklang nangpo. Adap prang dap prang ke di tomon ta vangpik don to, mane non along ke kheti apor mati di, kheti apor ta jo ekdom chiki kithu lo, lok lok lo, lapu nat abangke, lapu alangroi nat abangke jo. Mane halaso MD alang si lapu abangke sok ilong lo, lapen kaprek adim anglong, ho lapu kaprek kaprek adim jagat abangke, lang ave jagat abangke ilonglelang. Neli patumi hadak methang ari ta damlo, haladak ta nangtum theklongpo, hadak ta lang ave pusi nangtum theklonglo. Tame arve jang ti ke cheplang pelo. Lang abangke. Lasi ako damthu nang jo la non black topping nang, solo po, laso road abang. Papon abang tanglo, nang labang non. Keklem popon jo, ek thing tanglo. Aphrang ke ladak ke ingdai-o, mane down pik an. Down pik lo, do kedam sale ingram pik. Non abangke jo, solo po, pura la tapang tu tan lo, lapen ladak ta over bridge mane cement dolong nangkim lo, lapen dak ta non cement dolong nangkim bomlo. Tangte lang lasi ne hadak an pale pon de, nangtum nanglang bom de. Nangtum labangke kopi arong lo, chehar pu ne, kopi ne, kopi arong ne chinidetlo. Lapen lapu an ta sok ibom, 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 ibomlo. Ho, lapu an ta do, do, piklo he chili kiphu abang do. Lapen lapu abang Hemphu Anglong lo jo. Rit ke-en ta dolo. Prang prang ke lapu arong ta, lapu Hemphu Anglong ta bang jangphong pipini dopiklo. Penang anjuilo. Labangso ligi van thek bangphu, bangphi atum an sitame salute lo neli ahin pen. Mate choro lo. Alanglitum lapu-an chepaduk pen apot, ansose alanglitum aphan neme ahirjume, arnam hirjume pado nang. Si neli haladak angsong an dun un-e un-e neli la nangpaklangpo de. Don atum ne non ladak so dilong along an vang-etlo, dilong along mane angsong ketai aphansi ne nanglitum nanglang de angsong an. Song mate vansi bonai tang ma tangte ma jo. Penang tanglo don atum. Oh, ne laso angsong an vang-etlo. Angsong mane isi kopilo pu ladak ke unfinishing lang, sitame tangpo laso chu. Ora, itu keima lagibo itu tu? এইটো হৈ গ'ল। এইটোতো হৈ গ'ল না? আৰু 15 দিন মানত ক্লিয়াৰ হৈ যাব। 15 দিন মান ক্লিয়াৰ হৈ যাব। 15 দিন, 20 দিনত হৈ যাব। একমাহ আৰু না? বৰজোৰে একমাহ। Bore mane ekma nanglang mane laso adim ketang anparta. Lapu nat pen kevang abangke lake Rongnogor avelo. Up to Rongnogor pen vangpo. La ingso Hemphu Anglong ari ari vangpo. Lapen laso Anglong ari vanglo te ke lapu-an vangpo. La bonai tanglo te, anpar ke tanglo ke. Anke opening cholong ke. Lasi jo. Lake Corona alangroi pulo de. Alangroi ta ho lake. Lake Corona alangroi. Sitame mesenlo labangso lapen Singhason constituency ahin pen kachotoi dun alangli EM sir Amarsing Tisso ahin pen sitame alangliphan ta chorolo. Labangso donduri nangkim thek apot, mate dolong nangkim thek apot. Lasi ansose alangliphan tame ahirjume, arnam ahirjume padonang. Lapen la jitu keklem thek atum an aphan sitame neli ahin pen sitame suri suri akardom pilo lapen penang arat atum sungpik anlo kedam kachevang ekdom mane langthelo pulote ekdom chevang un-e chedam un-e jo. Lason akam, lason problem dokok apotsi abangke Singhason abangke isi kedevelop pu ateng lo. Pilo pupo, pedilong lo ho. Thengpi adilong mena. Apotsi mane thengpi adilong apotsi hala abang henodak lo. Aphrang kimpo ke amatsi non new construction lo bala abang ke. Jo. Ladak abang asapso silap nangpo. Pare ketang lo. An ladak main adim angsi. Ladak abang tang ketang lo. Mane non la 4 inch ko-an ladak asapso bonaipo. Pare ketang lo. 50 foot do. Mane ladak koson lo po kaharnuk. Dak pen ho. Kaharnuk. 50 foot do. Kangtui lok lake. Lapen la keding ke lake 100 meter sosichet. 100 meter sosichet ne do. Longle dilong pen last dak abang asapso dingchet. Lasi don atum. Pini abangke adap aphrang lang jo neli ta ke non. Lasi mane latum ke chu, kecho kejun sitame adap aphrang ekdom mane koson lo po. Kaita ekdom mane hala so, latum kedo kethak sitame di latum ke. Ajo ta klemretpo, nadap ta klemretpo, jo lason lo jo. Hala abangke. Dak abangke laso area abangke Singhason area lo, Langbung Ningpi. Lapen lapu hathak abangke Dukengpi kangho, Dukengpi, Dungkeklangso, pu ano thak abangke. Labang Kona Langroi lo lake. Kona Langroi mane neta alang amen abang la-an chini, alangroi amen abang la-an chinine seta Kona Langroi pusi neta ho. Lapu abang Hampur Anglong pulo labangke. Lasi arni ta vangve lang jo. Lasi don atum. Neli adap aphrang. Lapu-an po lasi. Video tame last daksi ington-ik kokpo video tame. Lasi dome thakme don atum. Lasi kelang longver aphan nanglitum hala red color abang subscribe ik tha. Lapen nang share pi ik tha. Nanglitum pen nelitum la che-share nangpo. Lasi la-ansi kacherap lo ya lo. Lasi lapu-an avelo pini abangke. Dome thakme kardom. Dei.